Yes, Martinus estas dana verkisto. Lia plena nomo estas Martinus Thomsen. Kaj li naskiĝis en 1089. Kaj li vivis 90 jarojn. Kaj li mortis en 1981. Kaj kiam li estis 30 jara, li havis grandan revelacion. Li spertis la grandan naskiĝon, aŭ kiel li mem diras, li ekhavis kosman konscion. Kaj tiu ne estis unu nura sperto, sed estis daŭra ŝanĝo de lia konscio. Li parolas pri tiu, ke li havis plen evoluintan intuicion kapablon. Dank al sia tre evoluinta intuicio, li kapablis sperti aŭ vidi en la spiritan mondon. Kaj laŭ tiu maniero, fakte lia verkaro estas scienca, ĉar en scienco oni devas sperti la aferojn, oni devas mesuri, ne temas pri kredo aŭ pri teorioj. Estas en scienco oni spertas tra la kvin fizikaj sensoj, sed Martinus do havis intuicion sperto kapablon. Kaj do laŭ tiu vidpunkto tamen estas scienco. Kaj do li dum 60 jaroj de la aĝo de 30 jaroj ĝis 90 jaroj li skribis tiun verkaron. Kaj mi pensas, ke entute li skribis 9000 paĝojn. Kaj tiu verkaro estas la spirita scienco de Martinus. Tiu estis la unua nomo, kion li donis al lia verko. Poste li ankaŭ parolis pri la kosmologio de Martinus. Kaj kosmos estas por Martinus la vivanta universo. Kaj do estas teorio pri ĉio, kio ekzistas. Do estas speco de kosmologio. Sed fine li ankaŭ nomis sian verkon la tria testamento. Do la uno vidpunkto aŭ ĉefe Martinus kosmologio estas scienco. Ĝi nur enhavas logikajn raciajn klarigon pri la funkcimaniero de la vivo. Martinus klarigas, kio estas vivo, li analizas la strukturon de la viva estulo, kaj poste li klarigas la funkcimanieron de la vivo. Kaj li pensas, ke oni povas fari scienzon pri homa agado. Martinus volas stimuli al la creado de daura pazzo sur la tero. Kaj la verko de Martinus estas instruo pri moralo. Kiu estas la bona, kaj kiu estas la malbona. Kiu estas amo, kaj kiu estas malamo. Sed li kapablis verki eternan mondbildon. Ne estas koncepto, kosmologio, kiu ŝanĝas dum la jaroj. Estas eterna, li skribas pri la eterna vero aŭ la absoluta vero. Do ĝi estas ne ŝanĝebla, kaj ankaŭ lia eterna mondbildo estas ne ŝanĝebla. Kaj do li povas tion klarigi dank al siaj intuitivaj spertokapabloj. Sed tamen li skribas pri Jesuo, tamen li skribas pri la Biblio. Sed tio ne necesis por li. Ne estas Martinus ne apogis sin al aliaj verkistoj, al aliaj libroj. Li diris, ke li estis sia propra fonto, kaj li diris, iam estontece, ĉiuj homoj sur la tero, iam spertas la veron tra si mem, aŭ pere de si mem. Kaj do ne temas pri kredo, sed pri afero, kion li mem spertis. Kaj laŭ la kulturo, la kristanismo estas granda religio sur la tero, multaj homoj en antaŭaj reenkarniĝoj, en antaŭaj vivoj estis kristanoj. Martinus pensas, ke multe da homoj en Skandinavio, ili estas materiistoj. Ili ne kredas je Dio, ili ne kredas je la kristanismo, sed tamen
ili practicas proximulan arbon, ili estas tre humanae, tre afablae, tre helpemae, sed ili ne capablas credi je Dio, sed lau Martinus ili estis christanoi en antauae vivoi. Sed Martinus tamen sentis, che estis grave affero montri, che Jesuo estis perfecta homo. Jesuo estas la fin evoluenta homo, kai po Martinus sia estas, se nun estas 7 milliarder da homo sur la terra, tiu estas ne fin evoluenta homo. Kai estas ja granda helpo in la evoluo, alla perfectezzo, che ni povas havi modelon, kia maniera aspectas preta perfecta homo. Kai do Martinus pensas, la chefa in la missio de Jesuo esti modelo, che li nu donas exemplon, tia maniera condutas perfectan estulon. Kai Jesuo du ja estas preta perfecta homo. Kai do Martinus analisas, che Jesuo tiam parolis la veron, tiam agis lau la principoi de proximula amo, sed la tiamai homoi, antau 2 miliardoi, ili ja blinde credis je Jesuo, estis ili credis je la autoritatuloi, kai ancau Jesuo faris miraklon, poche la homoi credu je li, do li usas io malmoderna metodo por instigi la homoen conduti pli affable. Sed do Martinus clarigas che devas esti logica agi kiel Jesuo agas. Devas esti scienzo au logicae clarigoi, kai se ciui homoi sur la terra hodiau condutis kiel Christo, kia estis la tero? Estis ja paradiso, kie ciui homoi vivis in harmoniu, kai pazzo, kai agraplo, kai in bona san stato. Estis ja paradiso. Sed homoi ne credas je tio, sed se oni povas montri, tio ac maniero estas la sola logica. Do estas tuta alia afero. Kai Martinus iom amuse diris, ke mia misio estas montri, ke oni profitas per ana ac maniero. Sed homo hodiau ili esas tiam logicae, ili nur faras ion afferon, se oni profitas je tiu afero. Kai do esas ja agrabla, ancau agrabla, sed esas tre grava clarigi, che la sola logica contut maniero estas praktiki proximulan amon. Kai do Martinus shantis la christianismon, de creda religio in scienso. Kia maniere oni povas tion fari? Tion nur eblas, se oni povas enkonduki la eternetson en la kristanismo. Kai Martinus multe argumentas pro tio, ke energio ne povas estigi el nenio. Same konscio ne povas estigi el iu morta. Vivo ne povas estigi el iu morta. Kia la energio existas? Ki nur existas, esas afero, ki nur havas existon. Same la fenomeno conscio vivo nur havas existon, kai ciui vivai istuloi havas eternan existon. Ancau organoi, celoi, molekuloi estas vivai istuloi. La terglobo, la sun sistemo, galaxioi, jes la tuta eterna, sen fine universo, estas eterna istulo. Kai se uni inconducas tiun eternetson in la christianismo, une ancau in conducas la principon de reincarnitio, kai ancau la principo do sorto au la karma legio, kai do uni povas clarigi, char se uni do condutas kiel Jesuo, uni crenas bonan karman por si sel, por si mem, kai uni ancau creas bonan conditioin por aliai homo, tiu faridas tuta logica afero, kai nepre tiu uni personas hodiau, tja, se uni credas je uno vivo, do mi nur povas plenumi miaen desiron in titiu vivo, kai fakte do la materialismo estas la evangelio de egoismo, kai do uni farigas tre egoisma pro tio, ke uni nur vivas uno vivon, sed lau Martinus, kiam uni havas multain vivoin,
li povas garantii aŭ promesi ke ĉiuj disiroj estos plenumitaj. Se ne en tiu vivo, do en venontaj kaj sekvaj vivoj. Kaj tio estas ja tute alia. Kaj Martinus diras ke morti estas tre agrabla afero. Tio estas kiel ferio en spirita mondo. La fizika mondo estas la lernejo de la vivo. Do oni progresas de la unua stupo al dua stupo al tria stupo, sed inter estas ferioj, kiu estas mirindaj, estas mirinda afero havi ferion dum la somero, kaj same la ekzisto en la spirita mondo, inter du fizika mondo, estas mirinda, agrabla ferio. Kaj pro tio oni ne bezonas timi pro la morto. Mi pensas, ke la plimulto de la materiistoj timas la morton, kaj ili tre bedaŭras, kiam infanoj, geedzoj, amikoj mortas. Tio estas tre tragika afero, sed se oni havas multajn vivojn. Kaj Martinus asertas, se ni nur vivas unu fojon, la vivo estas ne justa, la vivo estas ne logika, la vivo estas ne ama. Sed se oni havas tiun teorion pri la eternezzo, la vivo estas justa. Se vi estas malriĉa en unu vivo, vi estos riĉa en venonta eble. Se vi estas malsana, vi fariĝos sana. Do estas perfekta ekvilibro. Se vi havas eternan vivon, sed en unu vivo ne estas ekvilibro. Kaj ankaŭ je la fino de ĉiu vivo oni havas multajn disirojn, kiuj ne estas plenumitaj. Sed ne grava, to oni havas venontaj. Kaj la plej grava forto en la evoluo estas plenumo de disiroj. Kaj ĉiuj disiroj estas plenumitaj. Do estas ja mirinda afero. En vivo estas agrablaj aferoj kaj malagrablaj aferoj. Sed ni lernas multe dank al la malagrablaĵoj. Kaj ankaŭ estas kontrasto. Se iam mi estis malfeliĉa, mi povas scii certi pri la afero, ke mi estas feliĉa. Sed se mi neniam estis malfeliĉa, mi ne scius, ke mi estis feliĉa. Do Martinus klarigas, ke la malbono, la malagrabla afero, tamen estas bona, kaj pro tio li multe parolas pri, jes, agrablaj aferoj, ili estas bonaj, do estas la agrabla bono. Sed ankaŭ la malagrablaj aferoj estas bonaj, do li parolas pri malagrabla bono kaj agrabla bono. Do ĉiuj spertoj en la vivo estas bonaj, kaj pro tio Martinus ja povas havi tre positivan, tre vivan vivklarigon, kiu estas tre positiva. Ĉio estas tre bona. Mi dankas pro la atento.